poème de Friedrich Hölderlin. L'automne. Les légendes qui s'éloignent de la terre à propos de l'esprit qui a été et retourne, elles se tournent vers l'humanité, et nous apprenons beaucoup du temps qui hâtivement se consume. Les images du passé ne sont pas abandonnées par la nature, comme les jours blanchissent dans un haut été. L'automne descend sur terre. L'esprit des averses se trouve au ciel de nouveau. En peu de temps, beaucoup a pris fin. Le paysan qui s'est montré à la charrue voit comment l'année vers une fin joyeuse décline. En de telles images, le jour de l'homme est accompli. Le cercle de la terre orné de rochers n'est pas comme le nuage qui au soir se perd, il se montre avec un jour doré, et la perfection est sans plainte. L'hiver. Le champ est à nu. D'une lointaine hauteur brille le ciel bleu seulement, et, comme vont les sentiers, la nature apparaît dans son uniformité. Le souffle est frais, et la nature couronnée seulement de clarté. L'heure de la terre est visible depuis le ciel tout le jour, entourée d'une claire nuit, quand, en haut, apparaît le foisonnement des étoiles et plus proche de l'esprit la vie ample, prolongée. Hiver. Quand le feuillage sur les plaines au loin s'est perdu, alors la blancheur tombe sur les vallées. Pourtant le jour est brillant d'un haut rayon de soleil. La fête brille près des villes, à leurs portes. C'est le repos de la nature. Le silence des champs est comme l'être spirituel de l'homme. Et plus nettes se montrent les nuances, si bien qu'à soi, sous une haute image se montre la nature, au lieu de la douceur du printemps. L'hiver. Quand une blême neige embellit la campagne et qu'un haut éclat brille sur la large plaine, alors l'été au loin nous charme et tendrement s'approche le printemps, souvent, tandis que l'heure sombre. L'apparition est magnifique et l'air plus léger, la forêt est claire, nul d'entre les hommes ne va sur les routes, qui sont trop distantes. Le silence crée la sublimité et pourtant, tout est riant. Le printemps avec l'éclat des bourgeons ne semble pas aussi agréable à l'homme, mais des étoiles sont au ciel, claires. On voit avec plaisir loin dans le ciel, qui ne s'altère presque jamais. Les fleuves sont comme des plaines. Les images sont, même dispersées, plus apparentes. La douceur de la vie perdure. La carrure des villes surtout apparaît bien sur l'étendue démesurée. Le printemps.
il descend, le jour nouveau, de lointaines hauteurs, le matin qui s'est éveillé des crépuscules. Il rit à l'humanité parée et vif. L'humanité est tendrement pénétrée de joie. Une vie nouvelle veut à l'avenir se dévoiler. On voit de bourgeons, signes de jour gai, se remplir la grande vallée, la terre, tandis que pour le printemps est chassée la plainte. Le printemps. Quel bonheur pour la vue, quand reviennent au jour les heures où, content, l'homme regarde autour de lui dans la campagne. Quand les hommes se demandent de leurs nouvelles, quand les hommes se façonnent pour une vie joyeuse. Comme le ciel se voûte et s'étend à la suite, telle est alors la joie sur les plaines et à l'air libre, quand le cœur se languit d'une vie nouvelle. Les oiseaux chantent, crient pour chanter. L'homme qui souvent a questionné son cœur parle alors de la vie dont la parole émane. Quand le chagrin ne ronge pas son âme, et gaiement, l'homme se tient devant ses biens. Quand une demeure resplendit, bâtie dans la hauteur de l'air, alors l'homme a un champ plus spacieux et des chemins sont largement au dehors. C'est bien qu'on regarde autour de soi et, au-dessus d'un ruisseau, vont des passerelles bien construites. Un poème. Quand sur la campagne un nouveau ravissement germe, et que l'aspect de nouveau s'embellit, et que, au flanc des montagnes, où les arbres verdissent, des souffles plus clairs, des nuées se montrent, oh, quelle joie ont les humains! Gaiement vont aux rives des solitaires, le repos et le plaisir et le bonheur de la santé fleurissent. Un rire amical aussi n'est pas loin. L'été. Dès que la floraison du printemps se fane, l'été est là, qui s'enroule autour de l'année et, comme la rivière glisse au fond de la vallée, la splendeur de la montagne alentour est déployée. Que la campagne se montre presque toujours avec splendeur. C'est comme le jour qui vers le soir s'incline. Ainsi, l'année séjourne, ainsi, les heures de l'été et les images de la nature pour l'homme, souvent, sont effacées. L'été. Le chant de la moisson apparaît. Sur des hauteurs, luit la splendeur des clairs nuages, tandis qu'au large ciel, dans la nuit silencieuse, le nombre des étoiles scintille. Grande et large est la multitude des nuages. Les sentiers s'en vont au-delà. La vie des hommes se montre sur les mers à découvert. Le jour du soleil est pour l'effort des hommes une haute image, et doré brille le matin. De nouvelles couleurs se parent l'espace du jardin. L'homme s'émerveille
que sa peine réussisse, ce qu'il crée dans la vertu et ce qu'il accomplit hautement se dresse avec le passé en une splendide escorte.